Bien le lapin. Où ça? Ah ouais. Il y a un cerf, il y a un cerf. Pourquoi tu te baisses? Regarde, moi je marche debout. J'aime pas ce que tu fais. Non, tu fais trop de bruit. Putain, la honte de jouer avec le président quoi. Putain, sérieux. Ok, vas-y, de toute façon. On va s'écarter un peu déjà. Les roses. Chargeur. Putain, quand c'est que j'ai pas de billes dans celui-là? Out! Out! Out, moi. Reprise! Recule, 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 recule. Oui. Ah, il y en a un deuxième. Il y en a un deuxième, hein, ils sont deux. Ah putain, Ah, reprise! C'est un bon que j'ai eu de prendre, je sais pas. Recule. Vas-y, viens. Vas-y. Qu'est-ce que je fous avec un chargeur sans billes, moi? Sérieux, quoi. Ouais, c'est bon. Ouais, je vais retrouver avec un chargeur, il n'y a plus de billes dedans, quoi. Hein? Putain, il ira vite comme une merde. Hein? Là, ce soin, on les découvert. Il y a un mec?
Out. Out. Moi je dis on suit Mathias, il connaît très bien le terrain. Et je crois que il a creusé avec la réplique, une petite pelle au bout. Ah, olé. On fait quoi? On grimpe par... Vu, là. C'est bon, il est out. Excuse-moi. Vas-y, cours, je suis cours. Ok. Selim, il est où? C'est lui, j'en sais rien. Il est là. Selim, On en a un. on en a un. Préviens au Toki. Là-bas. Je suis là. Donc là, du coup, C'est bon, je l'ai eu. ramener en bas et après j'ai le droit de revenir pour tirer, non? Allez, j'ai un Là, tu peux problème te de... défendre déjà. Ah ouais? Là, t'es avec nous maintenant. Bon, c'est good. problème de batterie là. Que chargeur. Je crois qu'il y a un otage là, hein. Ouais. Il y a un otage. C'est mort.